aham muktada mayambu taramna oksari loina channel sana ngasi thaga sagadoriba video se masi ai hangna mamangda ina video sum semjar pasida comment kyam pirakhiba adugumba amani ani ngasi lokhatsari bese madudi aigi title su dum haijar bane khoigi nupi oibe singja masi luhongmu numita habitare khoigi borga kaina gi matangje sigi nupi habitare khoigi kaina oiriba loina bi oiriba se masina numidang sak saba matam luhongmu numki sak saba matam sida khoigi mapure mabani se kamaina sa age habidi matani lai bese habidi luhongmu sida nupi singje nupa na hana charamaba pukham adugi yahoba lemhoba chak hai tar khar lemalaga hariba lemhoba se mo nupi jina chai masi amaramda harigadi akoina asam bidhayagadi lukhak haidana haine ko mi amana charambagi lemhoba se lukhak haine lemhoba se ado hariba se nupi obi singina chai ba nohmun mikki numidang chida masi chanadaba taunadaba kayam su yawre ko hojik matamda masi obiya wana tilaidana sugum karigum khar langnabadagi aduga ayambadi masi dum taunari hojik su madu haribasi inkaloriba naharol singna masi thaina akhugi mestei singo ina samaina adum chanarakpra masi kamaina lakhibono kamai tawbono habo question amala eba masi dum hangbam chuthoi ngasi naharol singna akhugi luhombagi numidang sida pakhang sing leisab singna de kitang khangam oi adu tarusu makhoina wari taruba natraga mahaki mama be masu be adu bana mayum palam matumda tholopa adu wari hapeto jutum hangbiyo kamai kamai tawgena aduda hairiba wafam se dum yawkani haibadi luhongbagi numidang sida nupasina mahna chari ba chakse pukham amatang ohelleba ko pukham ambasida chakse nupasina chaba lorga chak aremba se nupijina chaiba masi kaigino haibaduneba aduga masi hana digi chalar por haibagi question ama lai haibatare ado aina masigi matangda lari ani khak mateng longje hairiba lari singse kari kari no haiba matamda amana khogi larise kanglaipakpu manipur kaurugumsi haidana is akoijam haidana ibiba larik amadigi marakta yaurumba khara lakhutsare aduga atopa lari amana mayamna hena khangnabiraba adugumba akhoi wakemcha chingtamlen hariba adugumba ahaloriba ipa habitare oja hairasu yare mahakna ibiram habitare discovery of kanglaipak haidana series 2 niko masida yawba matang amaga thengnaje hariba singa se hana pazaraba matungda ngasigi naharol singa sida kharigum khara kana ba khara fangadra khandana ngasigi video se semjabana masida hana yam khangaidana semjaba maktina sade aduga hariba ngasigi video sina atopa lining obe atopa drama obe masida khoina ayana na koina na natraga hakthengna no su karigumba mata chaiba khopa leidana sigum mata drama mau phunba khopa mata yawjade haidana myamda ahamada si thamjage hariba singa se ngasigi thamjagaduriba singa sidi thani horkiba singa aduga hojik lairiba phiba masiga achumba duni ko haijari history habtare ase semdok sadok ko yaba note hariba hojiki ahana haijariba khogi ningolobi habitare ko nupi obi habitare mahana luhongaba kanda ma ke nupa ge lukhak chaba chimsi chanarak pra habaje mitei goina thani dig lerak pra habaje masi lairakte haidana adugumba oja wakhem cha chingtamnen iba adugumba lari sida I thengnaje maduda mahana haibisi kamain haige haba matamda yanu fazana hairame madudi matam amada khoigi thani gi pai bosingna luhongba matamda chakti chamineba pulap chamine habitare adubu lukhakti pijade sine haibidi kamain haige haba matamda khoigi haw pukhama haidana amalaiba haw pukhama haiba pukhama sida aduga borga kaina se animakse chakse chamina duineba pulap chamina haitare chamina base kamain tawga haba matamda nupije haiba nupisina nupasida mahan hana chakse illeba chadum ahum natragana tarit ingadabane haiba masina illaga nupasida illaba matungda nupasina mo nupida damain embiba adumaina ma hai ado haibase nupisina nupasida illise nupisina akhoi nupaje akhoi luna tawjaba nuksijaba mama amana machada nuksiba phawbudo adugumna nupisina mahake nupada phawduine yamna karigumba ma yam phajaba am yawre ko sai matang sida haibade nuksibase haibade mari je kamo kanu tahongi habase sida ma phajana yawe ado haibasi asigumna hariba oja haibitare wakemcha chingtamlen hal ibungo semhana luhum matamdasu asugumna adumain haw pokhom amada ma ken piga
माकी लोइनबी के हाबितारे अदुमाइना चामिना की हाइदना हाय अदुगा हाइरिबसिदा माकी नुपीना मंगोंदा चालुक अहुम हाबिदि चादुम अहुम इन की हाइदना हाय हाउबु खमदा अदो सुमाइना फुंगदे अदुगा हाइरिबसिंग असि अमोंदा मोय हानि गंग मतमदा हजिकी कांगलै पाकु मणिपुर कौरगम सि हाइदना आईएस अखोय जम हारिबा अमहाना इबीबा दुगी मरक्तिगे आइने थेंगजबदगी खरगसो अदुम लखोचगे मसी आइने लखोचरे लारि खर सुम नै नजरगा ngasi naharol sing asida kitang knowledge hobi agadaba habidi makoi de kitang kana gadara haidana in semjabani masi ayana yam khangai dana semjaba mukti nasade manipur da lariba adugumba mite ge nupi obi sing habitare makoi se matam amaddi lingjan yam phabi thongna yam phabi nupi anna ayambana oirami haidana adugumba ayiba sinu phongdoe hairiba nupi sing asigi maraktigi mana example oni khara pirabada khoigi laimalin thoinga bi pirami tangja khombi pirami aduga lanjing purel पुखीबी नसिंग सुपीरमे थौनार लेबी अदुगुम्बा चानुरा के आमा लेरमी हादना हाबिदे वारी के आदुना साखिनी हादना दमाइना फुंगदोए अदु ngasiगी लमदम सिद लेरिबा चानुरा सिंग से महाना हाइरमी बसे हाना लेरमी बदुदिगी मतिक मे खरा हंदबदौनो उई हादना फुंगदोपने मपुरु बबु हालगा अमदि लमदम असिबु मांगहनबु होनखिबगी लमन खुमखिबी अदुगुम्बी लेमरेन थंबालबु ngasi फावबा कंगलै खुनायसना काउद्रि हादना फुंगदोए अदो हजिकी हारिबा थानिगी अदुगुम्बा नुपी ओबिसिंग असे थौना फाबिसिंग असे असिगुमना असिगी सिददि क्या उबु फंगद्रे सिने माना हारिसे मसि कैगिनो न माना येंगपम मतंद माना करिगुम खरा माना थाजबि खरा फंगदे मदुदि मितोको लाइनिंग लौखिबदगी लुहोंगमु नुमिता मपुरबिगी लुखाक माके नुपीदि पिजबा हाइबदु मैतेगी इमुंगी चनबि अमोइना मतम कुइना लेरखि हौजिमक्सु मफुम खरददि चनबा याउरि सागै अमगी मौ अमसुंग इमुंग अमगी यंबुरेबी ओइदुना नुंगाया फेबा तांखचरकदबी चनुराबु चनबिनि हाइदुना लुहोंबो नुमित मक्तदा अतमनना मपुरबगी लुखाक पिजरमबासी अफब नत्ते यादना फुंगदोएब मिगी लुखाक साबा अमदी खुंजुम थकपना चनबी ओइखिबना कंगलै चनुरा सिंग अनम अहा चुहनखिबनी सिनेबा मान हाइरिसे अदुदगिदि मखोइगे सदानौदा पुनमक अमंबा ताहनखि मतेक चाबी कंगलै चनुरा अमा हाइबिदो कंगलै चनुरा सिंगे मरक्तदी सांगलबा मिरोल सिदा लैरक्त्रि मसिना अखोगी अपुनबा सक्तमदा नाकल नामा सोंथाली सिने नाकल नामा बिजि नुपाइबा मा नपियबा नामा म लैदना सि नाकल नामा मदि पुरा सोंथादुना लाए सिने सुमाइन नमसिलगा लाए हाबने अदुना सिगुम्बा के आसिना निरुबु मतमदा अखोगी हजिकी हारिबा लहोंबो मतमदा अखोगी नुपागी चारंबा लेमहोबा से नुपीने चाबसे अखोगी थानिगी मैतै गोइना चनबी ओइना लाकपरा हाइबसे मसि लाकपा नत्ते हाइबसे मदि मसिना दुम कन्फर्म तारे हाइदर मियाम दा हाइजरि ngasiगी इनखलोलिबा नारल सिंगना खंबिनिंग सिंग अदुनि आइनि ngasi फुंगदोकसरिबसे मसि क्याम चुमि लाले हाबदो आइना हाइबा मक नत्रगसु लारि क्या आसिना फुंगदोबनि अखंगवा ओजा क्या आमना इरिगा थंबिरम हाइबा तारे मसिगी चनबी अमा ओइना ngasi चनरिबा सिंगसे मसि होंदोकपमा तंगाइ फद्रे हाइदना आइगी माइखेदिगी सुम्याम दा हाइजरि आइनि याम खंगाइदना हाइजबा मक्तिना सदे लारि क्यादा असिगुम्बा अहलमन सिंगना इबिरमबा सिंग असि म्यालु खुदल तमजबनि ngasi gi oinadi video se matang swaidor sinjarage loinana video se biriba sirinaw singe makta channel se subscribe tawdriba yobiba lera channel se nungsi biduna subscribe tawbirum haidara myam da haijari matung tarak padasu video kaya ma thorang tawduna leijari video ngai mina se haidara haijari ngasi gi oinadi matang swaidor sinjarage kanglai fai mana yai fare